I'm bringing Jim FM. What's that for time? Oh, yeah, my man. I'm bringing oh, yeah, my man. I'm bringing my son. Right, abusia baby I will be on Chiakase. I did free Adom Ahingwananim Ebro, our Adom 106.3 FM. I want to say, Miss Ohoya Papa, and watch you. A Juada Edikai, a war afe 2021. A Juada Edikai, a woman, doing one name Jumadi, Bishopia, Wusu and San Jumadi so, and Abusia. Hey, Debro, Medini for Yata. But Bishop ya Wusu ansa enka na maami ba ko a wote ne nka che so bete ne nka wa ha ya busha ba bia wo bia wo tiem bia me se me wache biem wa wo Canada wa wo Germany wa wo Holland wa wo Spain wa wo France Coventry Luton Birmingham Croydon ba bia wo bia US South Africa chia yerifi Adom I want any money at the brow. Tell me what you and Nahia. Say a Juada at the kind of the year 2021. Sada Jediana no pay in Yabaka Radin Yanko Penny Yasida, Nasia, and Tonton, and Yampeja Ediamano. On wa hwe so on wa boy on wa kaye ho on wa dum yen okropon firi me santin ebesi na santin yankopon a ono de on sachrada Bible said the immortal, the only wise God, the eternal God. Ishirani and Munyam Nasiani Ayi in Camfo and Yedimani Dean Jabusia. Ano pay me no Yamko Radiani Nanas, Yamfan Nasi Mano, Yamfan Shiramano, Yamfan Ayi Mano, Yamfan Tuntumano, Yamfan Osoria Mano.
ono de wo bie no a wote so no wogi na ye yi na ase onkai da no Luka ensempa etia edu nson chemu endu nson no osina enye nipa du ena me sa wo yade enkura ka no wo hemfa well hunu si wodi asidane en monyamba manyankopon agisi wona nani ura soreko na ho fikra tewusia hia se wodi asida be ma nyankopon ya doma wama afia kwa proba betuye wodi ewura afifufurum the year 2021 adwade dikan a wo be fredi apie oye ma me bring wo be fredi me se wo be fredi na akọ wonyuma so wo be fredi akọ wonyuma so akọ office sebi ebi mu be ko suku be ka suku yi na se eni aji kakra eni di aji pa kwada ibetena fie kura e kwa fi enafomo sise die ebi kwai no mani aje enne mesida me da urade asede abusia wo ye ba tan ofo a also da urade nyankopon asin kwada ibedi fie be ye close to 6-7 months 8 months match no how na January no mbe kusuku a fast na me urade obatan fast na me urade sebe ekwada be di fie sika afiri ho akọ o plans sisan yo ba ni nyina mu ye kansem be tu wiase hu hene ni panyina bewu amkrade o musi Africa de krade se di besi ewu kra no nyasem ketwa papa so on tiase sa ensisa we nyankopon abusia obatan bi amfasi da ma urade eno tie ne yesofu kwa me no kure ne da be kuba ya adwene se ye be som no ne ahuro no so oyema ya bre nyina anopai ye manaso anopai ye krono anopai ye hyeren munyam anopai ye tontom no anopai si inhyiranka na asienka na ye nka no entontom nyina ye de mano empagya nyina ye de mano empa wayade hyeren ye ne munyam o kada abedi ensem ye nipa no awurade ena hwe won ofo ne obatan bia na awurade ase bon nsem kese ma awurade se wa ye bi papa wa fa mu ye ba som ne yahuro se wo ye maye covid nyina wo ye maye kwada be di fie nyina wo ye maye wo ko baaye wo ye maye yade bebrebe na baaye covid ka ho na wo die nyankopon ka wo die nso wo sawo yade ebi ka wo mo nso wo mantumi anya nkwaje onso bonsin fa asida ma urade nyankopon anopai ma urade nyankopon nya wasida media me man sida mano okropon je wasida je wa yi je nkamfo me da wase e ma adom me da wase manya meti ase me da wase ma kobi me da wase ma sida me da wase ma ayi ena me da wase ma ishra me da wase ma kwame me da wase ma fia me da wase ma adwoa na me da wase ma kofi Asidanwa de gusu ade ma awurade nyankopon na ye gusu aso de awurade nyankopon ase nyankopon de fi afini bia ka bi mu enne yi aye kase ne ye bi mu awoda ye de awurade ase amom sof maame Augustina Frimpong ya wa Amsterdam wo ye de awurade nyankopon ase ama wai
ene afi ba ko de ama wo ye da urade ase Daniel Bewa o Germany wo so ye da urade ase ma wo afi ba ko a ode ama wo da urade ase ubi biara na ye wa woda ya ma odi wo ye kwame wo ye fia wo ye adwoa wo ye kofi wo ye akwasi ya da urade ase ema wo afi ba ko de aka mfio emfie no mu no enya hasem ketwa o de corona ba yi enya wan ye de but ensimo abe wura mu no se nyankopon ama afia towa fa wasira ma urade ya da urade nyankopon ase ya da urade nyankopon ase ama ye mai nyina wo be di fie wo be ka ye hu fie edidie ni nyina nyame ma ho sika e ma wutumi de hwa wo mu a da urade ase onsen kwada be ka ho ofie wo kasa adoso fa wesi ha babu kasa adoso wo kwahe fa sida me urade nyankopon enafo ra be di fi na hu se se wo yo wofo pa na hu se usuban bi su pie ora ni fi de na ni ho obetena fi ka ho no nyina bu fasida ma urade nyankopon na se wo yema ya bre ni bre nyina eda wase mede ni oforiata bishop ya wusu ansa dwumadie so e adoma hengwana ni dwumadie so na no pay e de bro ye papa so eta ye chi ye bom paye die maame ba ko ye wofo a no pay wo kan ye ho hase ye maame anti ya boatima asiedu ebe mana da urade ase e de ama abatan nyina nkwada be di fie e mana da urade ase e de ama won na fi wada urade ase ne anopa ye dwumadi nyina bamba jo moachi o ja e de urade nyankopon asema ya abatan kwada be di fie da urade asema ya nyankopon ya dom mampani se e kwan abeda ho ibibi school Erade ani ya jenkwa anope su ye da wase amen anope ye da wase a ensada ye hu se ye nda wase mfama Erade ene da edikan a ubie afi ubie afi anu udi ye hyenmu adwade edikan a ye bekọ ye nwuma so ya sat insemde aka ho ye gidi se afi woni ye wo ho ye da wase ma ne odi ye fa mu nyina ye da wase ma ne ye ma ye nyina ye da wase so ma ho kwan ema ye hu ye mai na ye mai hu ye da wase woni ma ye fa mu nyina ye da wase won kunimdi a wodi ma ye ennese we bie ye ya na ye kan ti asefo ho a ye ne bibia ye be kan se Awurade ye da wase ye pejao ye sinhira ayeye na ase ene ntontrom ye de ma wodin Awurade ye no kasa nchewo ne wo ma no peya ne se ye se ye da wase ye mfa wase da ni da se mu bi afa wase da dia fa kyen na fa unase na fa ntontrom na fa unhira anope ye da wase bi o Yesu Kristo dim amen. Amen. Me sure sabaten bia wo fie bia age so amen kese pa. Isanse nyame aye bi. Ana pa ebusia ba bia wo bia no me sade nchia kese ena edebrew. Nsa wo hoye papa adoma hengwana ni mdwumadie na no pay edebrew me de ni oforiata na e ma me okan ye ho adwade dikan 2021 abepie ha ehu na che ache so okan ho ohia na jese official pay anti ya boatima esiedu wesaso ye mampani a wono ankwada wo hwe mu nya asem ketwa omudi omanyini kakra muti so omanyini omanyini tikasa no ba fom omukra de ne kosoro omudi ne kwa kosoro all right and I was also a dejuma kesi bia no efre no ruwak kiti otetem kwada sua de pa school mu ya che say enye fashion or your fashioner
so ho de me kire no entade bia no mami be pam de ahyew me ko wadi sa be pam de share sof mami mama pa cho me mawachi yeah ja na ho ye ami ado me ho ye pa tiefo so mo te won kan che me so ba fio mo afio mpa afio mo pa very good me akra so me de ni me kan se ya so ya fio pa all right abusia ogwa YOA adom ahengwa obehunu djumadi ya de bro sabe kro na so adom 106.3 FM Facebook obehunu sa djumadi we say be sero fronu ana onzo frenu mo Spain, France, mo Italy, mo Germany, Luton, Coventry, mo US, South Africa be bia ngo bia no adom ahengwa nanim djumadi kwasi ada sorry edwada edikan ana yede djumadi we say bro entimbocho anopay media medini uforata ene anti abwatima asiedu na ya abwatima asiedu ene yehia e wahase making kind stressem na fe majama no mebise bisa ne nsem ewo mu Philip fo nwoma no itre eye miensa enchemu edu baako miensa ho etinai Philip fo nwoma no itre eye 9 chapter 4 verse 11 to 13 chapter 4 verse 11 to 13 89 enchemu edu baako ekopem edu miensa enye se ehiaminti na America yi efrise medie me sese asetena biara me wo emu no me peneso ema no edoso ema me mesua se asetena biara me wo mu no me peneso mane doso ema me da zofwaji ona ye bibia o minim ahobrase na minim akonkusem die enso bribiara ene eniama nyina akokwame that's right on ena ade ba ko aka hu omen ene ekom ene akonkusem ene ehia die ene hia die mitumi ade nyina ye de o hyemedin no emu amen timi di wo hia akawe waso idema kadipa miensa na ekan kan na waso kan baby tree na be kan no prince so that we get all the and that we understand na atiase rofono yabu it's tree do na me hia tree no ye pass e be ametimi ewura mu akire mu ayi bia pie inti no sa ha adwen a e be san aka adwen so for gene fa no hwan ya be san kan biom and then Philip fo nwoma no a etira eye 9 enjichemu ayi eduba akon ene edumiensa nti yetimu biemu a yede ama ayi no Philip fo nwoma chi 9 chichemu edu baako enye se ohianti na America yi efisa me de mesua se asetena bia me wo mu no me pene ma no dɔɔso ma me menim ahobrase na menim akokosam so idie bibiara ene no ma nyina kokwa me omeye ne ekom ene akonkosam ene hiadie mitumi ade nyina ye de ohyamedin no mu amen to ohiadie utumi ye amen asofo me da masija me yo ante abotima anopei me fanu tra kwa se me wa ha me danya me ase pa
ma akwenya ordinam Bishop Owusu Ansah so dear mommy because enye da kuma wo Jim FM enye da kuma eye da edikan so the first working day of the year of a year yemu bebre describing to say eye terrible eye obia kanu de ya nea ye fam a ansa na awurade de yen ahyen saa we muti me fa no tra akwa si bishop nyame hirawo say wa ma ho kwan na awurade ede wa ye adwuma say ne aye awurade fe say bi na me tena ha na me nka na adwen enhye na safo a me paebo no say awurade ankasa bibibia awurade ankasa epese ne mate ene no onfama yen nyina ne mfantu anamo ye da ye nimi amen ye da nyame ase pa for ushering us into this year bebre ne omo a afi no anto omu ye fa no say yare yi krampo e ba ye na nse bebre na esisi before yare be by as ye kro na kasa no nima bebre tutu nkrofo omu bank asemi aye close as nima bebre me pese meka obi aya but ansa na ye betimi akoye nim no ansa na ye betimi etu anamompa no esese ye hwe ye take stock of the ye twem no na ye di eno ye fapem ye begira so ade akoye nim. We just can't pretend say all is well. And we can't also say bibia nye and am said ye be hwe no so and I betimi aye fapem amaye ma ye de aspringi akoye ni ye de aspringi yes I yakuri akoye ni am I so no na ye free high jump ene nyina mu da so hiri ba brono so de no na ye different o se brono de no ye de abobo block ba ko beto ne ye de ba ko ato so nti na ogina so na wahiri wa kai mi o so that is what we are going to use ye be you see block ba ko no ade ato ho ne de block ba ko na ato so na fe ya seti ba no e wo ye nim nti se de obekwa akire afa no kwa akiri ani mrika o de be ba no a obe step so no e no na be kire height you to me gina so na yiw the one e be pow kra wa hwadua no kra be san asa wo waka ehuna man se se kra bo mu ni agro wo mu nyina wo ni agro omu chese dem ma good tra computer so a any phones wo ba fechire fo se wo no ba wo fie na wo ba ni fie nti dan sana ye betimi akoye nim no gise ye hwehwe abo no ye de bo no ba kwa to ebo edi mienu eno block to so block be pese obi ade na adwen e ba block ye de ba ko to ho ne de ba ko to so ne de ba ko atwere no na aisa atwedie bi sa nti no be say yeah timi hri ha jampa no ebo yetimi ko gire kire ne yesusu ebo so a ohri wokona okojina kona na we gauge obi wo so na wetia abo no so na obo no de wakoso. So what we are going to do today and I say na watch na busumi mu no ye be hihye enioma ye femu ya femu nyina na ye de aye stepping stone na ye gira so e de ahuri na ye de ahwe we because honestly speaking say me can say ye nim de ayare no de ye ko ana afen de ye ko a me mo de I don't believe obi just say ntimi hu nyame adwen for down but de ye nim ne say ye de atwem ebe ye hweso de ye de akoye nim afi no nipa bebre obi ho lucy de maame obi lucy de papa obi lucy ne djuma obi lucy ne ba obi lucy ne nua obi just nima bebre de ne ma e ko so obi lucy ne sika enti no na aye apinidie ana apinidie ne kan no yeah apinisie na ama yebu bebre kra eye kasafo chese bebia obedu bia no wanhwa na okobo wa mane ye kan nsem ho na okobo wa mane ya na okobo wa mane ya you know we say ya re kra na nchen niema nipa fam kra na chese ama kasa na aye bebre anopei mi wo ha se me hye obi bia nkran mesho bibia nkran ade no eye sadia wo hwe no ye nyina ya fam
so I know what I'm talking about. And Paul Ekano. Minim said ye said the misumi di hia. Minim said the midi. Me ya de nyina. Ya fa hia ni ma. And minim said the ya hwa also say I've learned out akonkosem akesesem. Everybody dey fa ni nyina mu. So when we sit here and talk, we know what we are talking about. I want to say near ya fam na no ade ba ko a esesa mabrabo ene esesa a eguso esesa mabrabo mami bi be preachi wo masori obekanya mesemo ho ena oka say yada yeso say I mean night dreams and I do the yada yeso ebi ehuhu ebi say adentina ne ye huhu ewom ni nyina no ye ndane no enye ne positive nti e wo said ye obehwa ade no afa me fan say na me kan obi WhatsApp a o de send me na me hwe o say okoto se ni kunu atwe paper ne pen ato ho atwe ne nim tintinti a ne ro aho no ho atwro ye say afie wei me gallbladder me junso konko whatever afiwe ye yi free ho afiwe me ba ankobe wie medical school onya accident into wentimi anye ne so hwe ka ne say but ono so dampam for 1 year wentimi afiwe mi papa wedi 90 ahiahi misie no okeka niema a to nyina wie na thank God for Emma na ne hwe se de ne nimaye tententi ho no bisa se na rewo e de asem ni afa o hwe paper na se no na wa tro ase se afi we di rade di mi ndi ne ye kra ana oba no so je paper no ana no so call them ana san ko tro ye o rewrite de ne kunu tro ye no o se afi we yare na atiti wo fi ha no mu se ya ama ojo so asem no afi we nyame boaye ama ye free ho afi we wo papa wabɛbɔ ne bra ewie Erade ama na nampam anche abi Erade ama kwan mo ne gifo ne maker ne bofo akwa koshia afi we me bai Erade ma no etna ase e ma no san ye 1 year okoko ye doctor onkokun krofo ma onya accident ni mo but when can they say but Erade ama me ba no another chance to be better near me pesa me can say sa true bi esa true bi de pesa me can say near your farm bia no ye na enye no ye betimi adane no aye de papa intano pay me ba ya nkran me de hye wan say near ya fam nyinara let's list them yen listing go na yen hwe ne ye pa chimpa no be hu say ishira e wode to yen ni mu say ye hwe enkwala etina afie a ade na nkonkoba say e be ye mpanifo nko atena fie anase enkwala nko atena fie ba se de na wiase ne ko no wo hwe teenagers ya just omude just obosu bia enye ye obosu ana why just they know too much just omuni bibia nti afutu afra na futu pa de omofa enso Erade ma ho kwan say wo ene wo kunu nyina mo betina fie na mahwe mo ma no na mo ni mo ma no nkwadari na wo nkwala ni se bent woni me bai oni ana na no na madamfo bi e ka kire me say omo ya no pese oboa ne yiri wo fie a na ebia otwitwi opese amso mo ye bibi na opese oboa ne yiri nti no kotwitwi glasses wonye nkukuo no ogira ho no otwitwi glasses no mu no wa respect ne yiri ebia na wo yiri kra enwuma oye wo fie ho nyina no you never respect it a utina fie na hu say na nkwala itete wo sa sana say pa na adwuma na oye wo fie ha se wo sa be ma no se wo appreciate wo yiri se wo hwe se de wo yiri be sori anopa as se obeye adwuma ko se obeda na che se na no gusu jayo o pepa ha friend say or the way see ye or yes Erade ama ye chance say yen san hwe ya bra bobiom na yen fanye stepping stone na ye be gina so a ye de be hwi akoyanim emye mma se ne ye fa mu nyina no
oya no nko na ye hwe de mpesa me kai yen ho me kai me ho da me kai tiefo no say nia ye ko mu nyina you list them down say the papa list ye nyina ye list ye de otherwise ye ntimi nko anim ye ntimi nko anim say de ese ye de burden any load be send de echi asan de ewram ba ye mfa nia ye ko mu nyina no enhu ewade kese ye enhu ne kese ye e wo ya brabo mu say nanka na me ka chiro bi say nipakro ni kunu yare pa enti no ofre me na obo mama ne na nyame adom chese papa no recover na de me ka kire ne say minimo bi osisu no onya rekrada sa na oka you know say obeko hospital there are so many people like that obeko chese on call hospital cry for a long time chese on kai the last time I call hospital ne ho ye ogina ho ni bibia na covid in by nke ka say covid dan who do no adwumam dan who do no your friend said who do na be no like or feeling a bit sick I said on odu hospital no yes ndem nyina say how come you do hospital sin yes ndem nyina say said ye be kan say ye nka osofo papa na end 2 hours 3 hours hospital he just died like that what is awesome I mean just I say to the state say you hwia nye o kan send ne ho fa no keke no a ye no call hospital asa nia e ba ne sa no me shedding crying say erade amma ni kruna na ho ye kwa dialysis ye kwa afafe de kwa sa kidney ye kwa per liver ye whatever it is erade amma na ko hu ni maker wa ko hia ni maker wo so asesi a yare bi eju wo mu no in crime de be hwa ne say inse senka yare ne be hwa hu na arehwo na nka da ye be hu pe no da na de wo ko irade amasayare no epie nti sa wo sayare bi sesi a ma na nyo problem me hu ne say bad sa enye hu no say yare bi na nka esuma wo yare bi nka ehinta wa da nka ede wo ko no irade eyie pie ama yesa like we are working on it yeah ho adwuma when we say na yare yi wo ho say na sese me yese sese me yese say me di way sese me di way de me kan ko sini nyina say yen sesa ye confession yensem kan yensesa no yes e be sesa ya adwin e free ya adwin sa de me hu say e black ubeti aka say ye deep ash ubeti aka say deep grey ubeti aka say beautiful black ubeti aka say bad black ni nyina gira say de wo be si hunufa and say de wo pese wo hunufa e bia wo hunu say we yo but me pese me hunu say enti pese me show bia crying nia wo fam bia nia ekosu bia wanka sa sesan say de wo pese wo hunu ade na ye black and white o se me de me hunu say na me pese me hunu se gidie nima obi anso erade ni enti me pese me hye ye gidie din ansa na ye be start aye resolution ni ade no ese say ye ti me bo afe ne tofa na ye hu afe no se de tie na ye hu papa erade ye ma yen se na ya sorry emra be ubetina afie yi ade be chikra hu se de ubedidi ni be nyama fa be sika bi friaba hu said you obey way but through it all irade de wa famu ba it's in irade shouting ubetime ni Paul agina wa ka say I have learned to abound and to abase mesia 1 year of school asitine biara sa de efemu no e ya disuande kese ma ye mfa ne say punishment yen sesa ye confession na yen sesa said de ye hu ne fa say niam me ko mu no mesua say I have learned that I can't bet me dinya e de atenase na betimi so enya sika wafua me e da me de atenase how do you see what's say na hu no anopai me pese yes say confession say kasa na yen hu no said ye ebeye nkranhya ma yen said ye ebeye a growth life na yetimi de a friend say ni foforo ahwade no ahwe afia ye kwakosini nyame enhiraw
Atia what my see and obey who said you were the afano or to fapimono to the can say I jump by the block at 2 back you know edia to so na you hear Gina that you to me free just a fapim and what one Mr. said you will see show near massive fano afie danano 2021 dan onia mama ene mompa na events wachina asatwaso before I back 2021 no crampo me pese 2020 no yetimi bonu tofa yetimi bonu tofa I wanna know abewana say me this obonyo mami your friend say ye fa bonu tofa every negative confession I want for 2020 no yen dane no na yen fa nye stepping stone na yen fa shen afina ebanum de yen nyamba so kra ye pese ye bo afi ba ko ya ban yen nyamba so kra da bi de yen nyamba so ba ye pese ye de foundation papa e de si ho na ye de eko ewra afina ebanum. All right, amen. Any mompai Amen. And Bible and Bible Eradi ye guso adawase o ye dawase a ensa ye dawase ma ahokwan nya wode ma ye se anopen po yentie wasem minim se eradi wode oni yakoma kasa woni ya dwenya kasa me bom pa ye se wode honhom konkron ebe hyen efie bia mu wode be hyen akoma bia mu wode be hyen nipa bia mu se enne oni ya kasa enne yiyaw efri ye mu eyawa ye famu inuma say ye and whatever happened to anybody me bom pa ye say obe chichiri obi are erode chichiri obi are ma hu konkron enye ma wo ye mu me san tu ye nyinara at the sound of my voice e hye Yesu Kristo mogem me bom pa ye so be hye ye din na wa hye ye ma na wa da hu di a kire ma ye hu wo ya na montu obi am sa dwa de di kan yi ye yadom erade koye moa Yesu Kristo timu yenjuma semi mu meba na metisa sofok yenjuma mu yenjuma semu erade ni nyina ahya wonsa yenim se afie wei erade uni ye bedi ni ye na uni ye di ni ye ye kone ye ba nyina ye da wase Mishranka udinda amen busia ene ye juada so afia edikan no no ye 2021 anti about my sedu na wote ne nka no Philippians chapter 4 verse 11 to 13 asisa afia we nyangura mukura wo nsem ode be no se de atwam no de nya atwam no eno ye fapem ye gira so ahuri nti Paul say mehia ti ukwa ahokirem ukwa amanem enkwada betra nche wo fie wo ya wofo na wo ye obatan Dewurade ase shia. All right, abusia ye wrap fufuro no mu 21 days prayer and fasting no hey. It's now a testimony. Be hase ne. Ibi so nyan hase. But 21 days prayer and fasting definitely baba so. Ye de betu anim pepepe bosumi we so ewom so no all believers all night baba so. All believers all night baba so ati. Daniel Bewa, our Germany, happy birthday to you from Bishop Yawuswansa. So the essence of my praise is centered on your grace. Of Mame Augustina Frimpong. Yeah, your tough friend Nanaya, Amsterdam. I see you. The essence of my grace is centered on your grace. All right, of Mame Augustina Frimpong, your friend Nanaya, Amsterdam. Happy birthday. And Daniel Bewa, also Germany, happy birthday from Bishop Yawuzwans. We didn't do for Riata, and we see her. But she, you come 2020 biano, she, Nanya Stapis to Nigina Sufri, Avia Yugumi. I was here, we are about 10 years, so they're running and go passing in what I be moment if you may say a casa, when I'm going to say, I want a mayor, casa fire. Eddie. Do for it, I mean, we see her. Something I'm sure. Me sorry na CG about Iowa. I'm sure what
Minim 2021 ube dwira gu so be jana si o bipoi so be jatri na gusu ene se wo hia no wo hu no se oya se ne buka ne so